Ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nde na kĩlĩko kĩtonya kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee kumana nake kwĩthĩwa ataaka lelũ wa kũthi Tseikuru kaũntĩnĩ ya Kitui nĩũendee kũmbwa mawoni kĩvathũkany'o, vala amwe ma amũika kaũntĩnĩ ya Makueni matũla mũtĩ ũneeni ũsu mayũweta ta wa kĩvũthya na ta ũtaĩlĩte kuma kwa mũsumbĩ. Maineena na kameme kaa ka mũtongoi, amwe ma amũika asu meweta kana President William Ruto nĩwe wĩthĩĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda yĩasa mbee ta mũnini wa mũsumbĩ, maimwenda onany'e wĩa wake ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mũlei Mũlinge. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni mainĩte kuma isyokeleela ũke wa one term kwa President William Ruto. Vala mena ũthatu mwingĩ mavyaĩtheka ndeto sya President Ruto kana nthĩnĩ wa myaka 40 ya ũtongoi wa Kalonzo Musyoka vaingwa maendeeo waete ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Wakati ulikuwa na Uhuru Kenyatta from the year 2013 mpaka 2022, wewe ulikuwa unazurura huku kichakani, hata tulishangaa ya kwamba ukienda kuimpeach Gachagua. Gachagua hakuwa na makosa yote kwenda kumwimpeach. Kama watu ndio wangekuwa wa kuimpeachiwa wakienda vibaya, wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza wa kuimpeachiwa na Ruto, na Uhuru. Na sisi tunasema ya kwamba wewe tuko na wewe ganga tu ganga. Na barabara ya Kibwezi kwenda Kitui ililaunchiwa 08 na Kalonzo Musyoka akiwa na Mwai Kibaki. Kwa hivyo tunakuambia sisi Wakamba si watu wa kudanganya danganya. Si wajinga. Na sisi si wajinga. Wacha umetutukana ya kutosha, ukasema sisi ni wajinga. Wacha tukubali wewe umetutukana, tumekuwa wajinga, lakini tukuambia ya kwamba 2027 jipange kwenda nyumbani. Tunajua Kalonzo amefanya kazi. Ukambani umefanya kazi na Kalonzo. Wakati alikuwa na Kibaki, watoto wengi walikuwa waizi. Economy ikakuwa poa. Akaleta pikipiki huku. Kila mahali inafanywa na pikipiki. Kila mtu anakula pikipiki. Akalete Konza City, plani ni yake. Railway ya China ni yake. Kila kitu tunajua, Voki Dam ni yake. Kila kitu tunajua. Wewe Ruto umelete nini? Foundation yako unaweza tuambia? Ruto hakuna kitu tunajua amefanya. Wacha kutenga tu na kutudanganya. Kutenga, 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 kutenga ukiwa na Mwengi. Avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kaũntĩnĩ ya Kiambu kyumwa kĩvĩtu, President William Ruto anawetie kana ĩlembeta yu ya Mount Kenya yaĩle kũĩkĩĩa ũtongoi wa Kalonzo Musyoka kũmaetee maendeeo. Kumana na kĩla ũnawetie ta ũemetwe kũete maendeeo Ũkambanĩ kũvikĩa o na kũema kwĩkĩa lami lelũnĩ wa kũthi mũsyĩ kwake. Ndeto ila inavyaĩtheka nĩ Kalonzo Musyoka kwa kũtalĩla ĩmwe wa mĩlati ĩla wambĩĩsye Ũkambanĩ, ũmwe wĩ lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui kwĩsĩla Tseikuru vala mũsyĩ wake ũĩ. Ĩndĩ mũlati ũsu wonzwa nĩ silikalĩ ya President ũtiĩe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake wa ĩvinda yĩu, William Ruto. Kalonzo kama ni mjinga, Wakamba sisi wote ni wajinga. Na unatuchukulia sisi ni wajinga. Juu hii mambo ya kutenga, sisi tumechoka. Sasa hii affordable housing, eh? Unaona ile bati iko pale ya blue? Pale. Ile ni kutenga. Hakuna kitu inaendelea. Ama jamaa mnasemaje? Imesimama. Hakuna kitu. Hakuna kitu inaendelea. Ukia nasikia ukilalamika mali. Tractors ziliondolewa. Sisi si wajinga. Na mheshimu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Juu yako ni one term. Kaũ ũyelekelwe kwa kamishona nzamanĩ ya mbunge Johnston Muthama, ũla nake wakyumwa ũsu nawetie Kalonzo Musyoka ndesa kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Ndicho ngavana wavalũka, we kyo seneta wavalũka, ona we MCA kwenyu ndũngama. We ligi yaku ti ya Kalonzo wa Musyoka. Ligi yaku na andũ ta Kalebu, Amisi, ma Masaku, andũ ala nini vyũ mwaĩlĩte kwĩtha mwĩbishana wĩ namo. Taanĩsya na Kalonzo wa Musyoka. Ithyĩ, Kalonzo wa Musyoka nĩwe kiongozi witũ vaa Ũkamba. Na nĩwe twĩsĩ ta mũsumbĩ ũla ũkĩte 2027. Tũkokĩla saa 10 sya ũtukũ, ta ana youth, tũi tũkamũkũnĩe kula, atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Na twĩkũtavya atĩĩ, Mũthama, ligi yaku nĩ ya ma MCAs ala mavalũkĩte. Enda mwĩ asaliti ma Kamba. Kwatani na Kasongo wenyu, 2027, twĩvo tũmũvalũkye mwĩnũke kwakya kwakya. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.